Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Lili Suryani, peserta workshop Saksana Filmora akan melanjutkan tugas ke-6 yaitu mengatur satu filter, mengatur elemen, mengatur transisi, dan mengatur efek suara. Baik, langsung saja kita buka aplikasi Filmora. Oke, ini sudah dibuka ya. Ini yang sudah kita lakukan editing sebelumnya. Oke, selanjutnya saya akan ke filter dulu. Untuk mencari filter kita carilah di pojok kanan atas di sini ada bacaan efek, elemen, split, transition, titles, audio, dan media. Nah, untuk menambahkan filter atau efek ini kita klik efek. Nah, di sini banyak sekali yang disediakan oleh Filmora. Bisa kita cari lagi, bisa kita pilih shake, fox, film, background, lomography, black and white. Ini juga banyak. Kita klik utility. Nah, seperti ini. Oke, kita pilih sesuai dengan yang kita inginkan ya. Dan saya akan meletakkannya di sini. Ini saya geser dulu. Saya maunya di sini. Oke, caranya misal saya mau pakai yang ini. Oke, misalnya ini saya letakkan di sini. Saya geser. Nah, di sini. Oke, kita play. Nah, seperti itu. Kemudian saya akan menambahkan elemen. Caranya saya akan cari di sini masih di sebelah efek ya. Ada elemen, saya cari elemen. Nah, di sini saya akan memilih saya mau menggunakan kita pilih dulu. Misalnya yang ini. Saya akan meletakkannya di sini ya. Di sini. Play. Nah, kemudian ini saya perbesar. Saya letakkan seperti ini. Oke, kita play dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Nanda semua, gimana kabar hari ini? Mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan sehat ya. Oke, selanjutnya saya akan menambahkan transisi ya. Biar tampilannya lebih menarik, saya akan transisikan di sini. Oke, di sini. Caranya kita ke transition, kita klik. Nah, di sini juga banyak sekali model-model yang eh, menarik ya. Tinggal kita pilih seperti apa tampilannya. Oke, kita pilih cube atau replay atau speed blur, wet, misalnya ini. Oke, kita cek dulu play ya. Bagaimana ciri-ciri hewan dan habitatnya? Oke, seperti itu. Oke. Selanjutnya saya akan menambahkan efek suara. Kita ke audio. Nah, di sini banyak sekali efek suara yang bisa kita gunakan. Misalnya di sini saya akan menambahkannya. Ya, bagian sini misalnya. Nah, ini sudah masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Nanda semua, gimana kabar hari ini? Mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan sehat. Oke, yang ini saya letakkan di kalimat ya. Saya geser ke sini.
Oke, kita play. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Nanda semua, gimana kabar hari ini? Mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan sehat ya. Berjumpa kembali dengan Ibu Ciri hewan dan habitatnya. Baik, untuk tugas ke-6 telah selesai dan saya sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.